Loomade varjupaiga juhataja Reelika Lind on ametis olnud kõigest paar kuud, kuid edasised plaanid juba kindlalt paika pannud. Kõige aluseks on kindlustada suur ja ühtehoidev pere ning lükata ümber halvustav suhtumine varjupaiga loomadesse. See eesmärk ongi, et see müüt ümber lükata, et varjupaiga koer näidatakse näpuga varjupaiga koer, et mingi erinevus oleks. Ei, nad on täiesti täpselt samasugused loomad, lihtsalt neil ei ole nii palju armastust kunagi antud ja nad on sattunud siia. Aga kui pöörata neile tähelepanu nendega tegelda ja anda neile seda tähelepanu ja armastus, siis nagu näete ise, et ei saagi aru, kas on külaline või on varjupaiga elanik. Tänasel päeval saavad nad loodetavasti piisavalt tähelepanu, aga kuidas ülejäänud päevadega aastas on? Õnneks meil on väga toredad inimesed, vabatahtlikud. Neid ei ole nüüd väga palju, aga selles mõttes piisavalt, et jätkub iga koera peale näiteks ükski inimene. Ja pluss on ka meie töötajad, endi töötajad. Neil on vabalt jalutamise väljak, kus nad saavad mitu korda päevas jalutada ja pluss siis vabatahtlikult peale tööd inimesed tulevad siia, võtavad oma siis kellega nad on hakanud tegelema, võtavad rihma otsa ja lähevad paljasare peale jalutama. Et nad saavad küll seda tähelepanu, aga kahjuks ongi pärast, et inimene lahkub ja jätab ta jälle oma aedikuse läheb minema, et see ongi see kurvastav hetk nende jaoks. Loomade varjupaigas vabatahtlikuks olemine, mida see tegelikult tähendab? Tegelikult see tähendab siis seda, tuled, veedad siin mõnusasti loomadega aega, pakud neile tegelikuses, mida nad kõige vajavad armastust ja hoolt ja kallistusi ja paisid. Lisaks paidele ja kallistustele tuleb vabatahtlikuna teha ka tööd, mis tähendab loomade eest hoolitsemist. Vabatahtliku töö, see on ka emotsioonide kogumik, kus rõõm ja nukrus käivad koos. Sõna varjupaik on muidugi natuke nukra kõlaga, aga samas sõna seondub ka lootusega ja me näeme, kuidas tänu varjupaiga tööle loomad kas leiavad enda teed koju tagasi või siis leiavad uut kodu ja kuidas siis inimesed leiavad endale sõpru, lemmikloomi. Ma olen kindel, et see tegelikult on meie ühiskonnale väga tähtis, sest see, kuidas me suhtume loomadesse, tegelikult annab ka tunnetus, kui palju meil on südamlikust ja vastutustundlikust. Lõpuku võttes inimlikust. See, mida me näeme siin, annab lootust. Et varjupaigal on väga palju sõpru, vabatahtlikke, toetajaid ja see on väga tähtis.